Late nambat 85. Topa aw, nangma leitang na hehpih a, Jacob nopsaknate a ngeina na bangsak kik hi. Na mite mawhna na maisak a, amau khialhna khempeuh na maisak hi. Na hehna khempeuh na damsak a, na sinsona na daisak hi. Kote hong honkhia Pasian aw, ka ngei uh hong bangsak kik inla, kote tungah na lungkim lohna hong beisak ta in. Kote tungah hong heh paisuak ding na hi hiam? Khang tawntungin heh paisuak ding na hi hiam? Nangmah kong phat theih nadingun ko nat mite hong nungtasak kik lo ding na hi hiam? Topa aw, kote tungah na itna kip hong lak inla, hong huh in, kote hong hon in. Topa Pasian thugen ding hong zasak dih un, bang hang hiam cihleh amah in ama lamah lungsim takpi tawh a kihei, ama mi siangtho, ama mite tungah kilemna thu a gen ding hi. I gamah minthanna a om theih nadingin, amah a zahtakte adingin ama hotkhiatna hong om takpi hi. Itna kip le thutak kigawm dinga, thuman le kilemna kihual ding uh hi. Leilak panin thutak hong pokhia to dinga, thuman in vantung panin hong ensuk ding hi. Topa in a hoihnate hong pia dinga, i leitang in hauhna piangsak ding hi. Topa mai-ah thumanna mapai dinga, ama lampi a bawlkhol ding hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtawnin tan ciatin Topan thupha pia kim ciat ta hen. Amen.